Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para kiai, para seppo, para ustad, para takmir masjid, para khotib, para jemaah, kong-langkong è sa'at mangkèn seluruh jajaran panitia pelaksana acara è malem mangkèn, terutama dâ' sè seppo Dhisa Talaga, Kampong Bunggul, sè èseppoè bi' kalèbun, sè molja Kiai Haji Fauzan Ahmad selaku Sahibul Hajah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan bisa apangghi polè aghi-lèngghi dalam rangka ikut ambil bagian dalam tradisi peringatan Maulidir Rasul, Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ parpangghiyân è malem mangkèn nèka dhâddhi parpangghiyân sè abarokah, sè amanfaat, mangandung èlmo bân hikmah, sè bisa makowat iman, menggairahkan amal. Bân paghi' kaulâ sareng ajunan mandhâr moghâ karna cintana dâ' baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bisa apolong neng Danau Kausar nyamana. "Inna a'thainakal kautsar." Amin, Allahumma. Karna paghi' bâdâ sagolongan orèng sè lo' ètangghâ. È danau panèka, bilâ orèng ngènom, sakalèyan ta' arjhâng saomorra. Paghi' bâdâ orèng, termasuk dâri sahabat, bahkan è bâkto entar ka Rasulullah, ècegghâ. Rasulullah to-katowan, "Mangkèn ghâllu nèka ommat kaulâ, ommat kaulâ," sanèka. Pas bâdâ dhâbu, "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka." Bâng Muhammad ta' tao jhâ' bi' ommat andi' amalan-amalan anyar. Ommaddhâ bâ'na ngamallaghi amalan-amalan anyar sè lo' nèng contoè Nabbhi, lo' nèng èajhârraghi Nabbhi. Maka paghi' atellak bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr ta' sapanèka'a kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sadhâjâ prakarsa, baik berupa pemikiran, berupa dana sè maso' nèka sadhâjâ mandhâr termaso'a dana fi sabilillah, karena mengangkat li'i'la'i kalimatillah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, partama sè parlo èpaènga', seluruh nabi dan rasul nèka tugassâ mengembalikan keaslian dan kemurnian agama tauhid dari Allah yang dibawa oleh rasul pendahulunya. Kaulâ serrèng atanya, bânnya'na nabi nèka sanapa? 124.000. Bânnya'na rasul 313. Bhidhâna antara nabi bân rasul, mon nabi padâ bi' rasul narèma wahyu. Coma nabi tidak membawa syariat baru. Mon rasul andi' syariat. Termasuk Nabi Daud, rasul nèka. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon nabi jhâ' mongghiyâ èkènto lambâ', èkènto bâdâ rasul, è pakong bâdâ nabi, nabi sè è pakong ngamallaghi syariat rasul sanèka. Dhâddhi bânnè syariat baru, tapè mon rasul ngèbâ syariat baru. Sè wajib èafallaghi sareng orèng ommat Muhammad, jumlana bârâmpa? Saghâmè' sè bâdâ neng Qur'an, mulai dari Nabi Adam sampè' Nabi Muhammad sè terakhir, sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi rasul nèka mengembalikan. Apa maksoddhâ sè koca' mengembalikan kowa? Bilâ rasul sè ngèbâ aghâma Islam panèka adina'aghi ommat, aghâma nèka rosak polè. Èsosul bi' rasul sè bingkèngan, èpaloros polè, èpabhendher polè. Panèka. Termasuk kan rasul nèka pangkaddhâ bâdâ tello' nèka. Sebagai nabi, rasul, penerima wahyu terakhir, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomor dua, sebagai contoh agama. Contoh agama. Masthè bhendher aghâmana. Maka mon terro ta'at ka Allah, nyonto Rasulullah. Ghellâ' orèng sè paghi' ètondhung dhâri kalompo' Rasulullah neng Danau Kausar, ngartè danau, kola-kola rajâ. Sapa orèng ngènom jâ, ngènom sakalèyan saomorra lo' arjhâng. Jadi bâdâ sakèng sè èosèr. Sè dâ' remma, sè ngamallaghi amalan bânnè amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangkat sè terakhir sebagai juru tabligh, juru dakwah. Artèna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk rasul-rasul sebelumnya, madâpa' wahyuna Allah, ngajhâk orèng ta'at bertauhid dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Lha mangkèn nèka para ulama, para muballigh, para da'i harus dâ' nèka. Madâpa' wahyuna Allah, ngajhâk orèng ta'at ka Allah, bânnè ta'at ka partai, bânnè ta'at ka alèran, ka Allah. Ngajhâk ta'at ka Allah, bertauhid dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Nèka tauhid. Sèngko' lo' pernah ngutus dâ' rasul. Dâri sabellunna bâ'na Muhammad sampè' dâ' Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Allah, lho. Kecuali masthè bi' engko' èkèrèm rèya, "La ilaha illa ana fa'buduni." Tadâ' Pangèran, coma sèngko', dhâbuna Allah. Maka sembhâ sèngko' duwâ' nè. Sè koca' tauhid kowa ajaran agamana murni dâri Allah. Bânnè ajaran Rasulullah, lho. Ajaran murni dâri Allah, kemudian ajaran nèka èamallaghi ka Allah. Mènta bâlessan ka Allah, ta'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mon ghulâ pangajiân èssèna tho. Adâ' ghellâ' pegghel sampèyan tho. Lakar èssèna polana bâkto dhi-dhiddhi. Maka sè serrèng ècarèta'aghi, Nabbhi Mosa maloros dâ' aghâma nèka. Èpaloros bi' Nabbhi Mosa. Bânnya' orèng noro' dâ' Nabbhi Mosa. Sahadadhâ lambâ', "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa rasulullah." Sampon Nabbhi Mosa adhingghâl omor, rosak polè aghâma nèka. Bi' Allah èotos polè, soro pabâli polè ka sè asli, sabâb tugas dâri Allah tho, padâ. Ètugas Nabbhi Isa. Lha, orèng sè ommaddhâ Nabbhi Mosa sè la rosak nèka noro' kèyaèna nèka, lè. Sè koca' al-ulama warasatul anbiya nèka, setiap rasul tadâ' èghântè olama. Èghântè olama. Tapè begitu Nabbhi Isa èotos, la èlang aghâmana Nabbhi Mosa nè, la èlang. La orèng sè fanatik dâ' kèyaèna tho, fanatik dâ' olama, lo' endâ'. Dâ' Nabbhi Isa lo' èkendâ'i. Polana Nabbhi Isa èangghep ngarosak. Jhâ' heran mon mangkèn bânnya' rèng lo' endâ' dâ' Qur'an hadis. Lakar dâ' nèka. Coba Fir'aun nè, Fir'aun kaomma sèra? Kaomma Nabbhi, "Wa idza qala Fir'auna, dzaruni aqtul Musa wal yad'u rabbah, inni akhafu an yubaddila dinakum, aw an yudhhira fil ardi fasad." Nèka nè. Fir'aun ngoca', "Jhâ' lang-lang ko', jhâ' cèngca' Madhurâ, jhâ' lang-lang ko'." Èpatè'è Nabbhi Mosa rè. Engko' kobâtèr Mosa rè, "An yubaddila dinakum." Aghântè'è aghâmana hèdâ. Nèka lè, hèdâ nè. Fir'aun ngoca', "Engko' tako' kèng sak-rosak aghâma sè bâdâ rèya, Mosa jiyâ. Au yudhhira fil ardi fasad, otabâ Mosa jiyâ aghâbây karosakan è bhumè." Nabbhi Mosa sè bâdâ nèka. Dhâddhi, èotos Nabbhi Isa, lo' endâ' kaom nèka polana la noro' kèyaèna sè la rosak. Akhèrra Nabbhi Isa sampè' èsalib. Kèng kanyatana sè èsalib bânnè Nabbhi Isa, tapè orèng laèn sè èsaropa'aghi bi' Allah. Sanèka, arapa mè' lo' endâ' jhâ' padâ dâri Allah asalla? Rosak. Pas satèya orèng Islam polè sè noro' Nabbhi, sahadadhâ laèn. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah." Nèka lambâ'. Isa utus Allah. Nabbhi Isa èangkat bi' Allah, ghellâ' kan èsalib, èsalib ko' èpancung. Tapè bi' Allah èsalamettaghi, èangkat Nabbhi Isa. Sampon Nabbhi Isa èangkat, adâ' polè, èdina'aghi polè, rosak polè aghâmana. Adhu, sè nang-tennang sampèyan, yang ghulâ cè' saèna. Kan mangkèn bânnya' ghetton bilâ èterrangngaghi Islam sè asli, pabâli ka sè asli bi' ghulâ nèka. Tugas ghulâ nèka coma jhâ' ghulâ ta' mampu. Kèng èpabâli ka sè asli. Nèrowaghi ènto. Dâ' remma saamponna Nabbhi Isa èangkat bi' Allah sekitar 600 taon otabâ 572 taon, la rosak polè, kèyaè la rosak polè, al-ulama warasatul anbiya pagghun nèka. Pas Nabbhi Muhammad èotos è Mekkah. Dâ' remma sè terjadi è Mekkah? Lo' endâ'. Lo' endâ', polana Muhammad lo' padâ bi' kèyaè sè bâdâ. Èpaèbâ obâ èko. Bânnya' mangkèn? Bânnya' mangkèn? Dhâddhi, dâri Nabi Isa dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coma nèng 600 taon, orèng la lo' endâ' dâ' nabi sè èotos Allah. Wahyu lo' èkandhâ'i polè. Mangkèn Rasulullah Muhammad dâ' kaulâ panjhennengngan 1400. 1442 taon. Rosak nèka. Mèlana mangkèn mon terro coma untungnga mangkèn nèka mon terro taowa sè asli, bâca kètab wahyuna bâdâ. Lambâ' lo' ètolès, èafallaghi tok. Mangkèn bâdâ. Kèng coma Qur'anna lo' èkandhâ'i. Soro jhâ' bâca langsung, bahaya. Mangkèn bâdâ, bahkan èjhâmin, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Engko' sè noronnaghi Qur'an, jâ, engko' sè ajâgâ, mastè asli tok, sampè' kiyamat asli. Tapè bi' sètan, ella jhâ' bâca langsung, lèbât ulama. Ulama cem-macem. Ghulâ karè larang noro' ulama, kèng mon neggu' panduwân, neggu' Qur'an hadis, ètemmo ulama sè nyeleweng bân sè ta' nyeleweng. Jhelling la. Jhâ' sampè' ulama, kèyaèna bhâi kan cem-macem sampèyan. Terros sè dâ' remma noro' sè gimma. Sanèka, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon mangkèn èkoca' nèka, pangajiyân mangkèn èkoca' anyar, èngghi polana dâ' nèka. Jahiliyah polè. Nabi adhâbu jahiliyah polè, paghi' dâ' iyâ polè. Ciri jahiliyah nèka ghulâ madâpa' duwâ' nèka. Jahiliyah pertama nolak wahyu. Nolak, mangkèn wahyu sana'. Bâdâ bârâmpa wahyu? Duwâ' nèka Qur'an, wahyuna Allah nèka Qur'an, hadis. La bâca lo' èkendhâ'i. Maka wahyu lo' èkendhâ'i, sè èkendhâ'i apa? Bâ'-lambâ'. Umum nè. Dhâddhi, sè èkendhâ'i aghâma warisanna bâ'-lambâ'. Wahyu lo' èkendhâ'i. Nomor 2, nomor 2, lebbi tako' ka manossa tanèmbhâng ka Allah. Dhu, mon lo' dâ' iyâ, anè ghâllu. Dhâddhi lebbi tako'an ka manossa. Termasuk nèka mangkèn nèka bhâkal èjellassaghi nèka. Mon orèng beriman, orèng santrè, insyaallah onèng sadhâjâ. Jhâ' molodhân Nabi, Nabi tomana molodhân. Lo' tao kabbhi, sahabat amolodhân. Lo' amolodhân. Imam sè empa', Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali amolodhân. Lo' amolodhân. Kèng mon lo' amolodhân, tako' èpakowa bi' orèng. Dâ' nèka nè. Nèka kan jahiliyah. Ghulâ sè bâri' malem, sè ghi' anona sè è Rogâng kan kadhâng tahlilan nèka lho. Tahlilan kan lakar nyata. Jhâ' tahlilan tradisi, molodhân tradisi, bânnè amalan syar'i. Sabâb mon syar'i dâri Allah mastè èkalako Rasulullah otabâ èajhârraghi Rasulullah. Nèka lo' èajhârraghi. Kèng coma mon rèng ghento bâdâ kapatèyan soro jhâ' tahlilin, poro bi' pèssè 10 juta kana otabâ 5 juta. Ghellem? Oh, ghellem. Èpakowa bi' orèng. Bi' orèng nè lho. Mangkana ghellâ' rowa èpèkkèr, paghi' sapa sè ngamallaghi amalan, amalan tapè bânnè amalan Rasulullah èghâbây ibadah ka Allah, atellak paghi'. Dhing ghellâ', ta' tako' nèka bhendher. Mon tako' ka Allah, cèng lo' tako' ka Allah marèng nèka. Marèng jahiliyah nèka lebbi tako'an ka manossa. "Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana." È bâkto èajhâk, aokana arè wahyuna Allah, Qur'an hadis wahyuna Allah. Parkara lo' tao maca, lo' tao artèna, tanya'aghi ka kèyaè. Tapè rèya sè wahyuna Allah. Dâremma jawabbhâ, "Enjâ' ko' noro'a sè bâ'-lambâ'." Bâ'-lambâ' dâri Bamba. Sè lo' ngangghuy dalil. Kan lo' ngangghuy dalil, jâwâbbhâ. Mon wahyu ngangghuy dalil. Kèng marè langsung maso' dâ' molodhân nèka. Nèka kan bâdâ tolès è attas. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Rasulullah rè conto. Mon taat ka Allah sè palèng bhendher, ya Rasulullah jiyâ la karè kaghâbây bi' Allah persis 100%. Lah, mangkèn nèka, dâ' nèka pertanyaanna, ghi. Kan orèng bhuju', bâdâ sè ngoca' bid'ah, bâdâ sè ngoca' lo' ollè, kan. Ta' ènggi? Sè ngoca' lo' ollè, bâdâ sè sanèka, sè ekstrem. Sapa sè lo' amolodhân bânnè ommat Muhammad. Sapa sè lo' amolodhân berarti bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh, dhâddhi duwâ' nè. Ca'na sèttonga bid'ah jiyâ, naraka. Dâremma jiyâ. Nah? Bisa dâ' nèka nè. Tarè pèkkèr, Allahumma sholli ala Muhammad. Pertanyaanna sanèka. Hari Kartini, Hari Pahlawan, dhâddhiyâghi Hari Pahlawan 10 November. Hari Kartini 21 April la lèbât ponan. Arè kan orèng sè èpaènga' arè untuk mengenang Ajeng Kartini, untuk mengenang Hari Pahlawan lambâ' nèka neng taon 45, bulân 11, terjadi gejolak polè. La merdeka nèka è Sorbhâjâ nèka. Nèka akhèrra ghi' bisa èrebbhu' polè pas kita merdeka. Pahlawan, pahlawan kok orèng sè perrang nèka. Nèka sekitar 170 orèng sè matèna, sè korbanna nèka. Sè èkoca' pahlawan nèka. Nèka mengenang orèng sè matè lambâ'. Arèya mengenang Nabi pas lo' ollè, ya. Mon Hari Kartini bhâi ollè, Nabi mèlo ollè. Ta' sanèka, ta' ènggi? Nah, ca'na ghellâ' kan koca', bâdâ sè ngoca' bid'ah, bâdâ sè koca' sabhâligghâ. Bilâ lo' amolodhân berarti bânnè ommat Muhammad, bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ta' rèpot mon rèng awam. Parlo penjelasan apa bhunten? Parlo, ghi? Nah, nèka. Sanèka, arapa mè' dhâddhi masalah, masalah molodhân rèya? Jhâ' lè tor dârâ, kan la kor-akoran. Kan bânnya' rèng sanèka. Paghi' ètik-kritik, lambâ' ghu bâdâ, ta' coma satèya ètik-kritik èko. Sanèka, tarètan. Rasulullah è Madhurâ polana sè sanèka nèka, lo' kadheng Rasulullah. Dhâddhi Islam takellep. Orèng lo' sadar. Rasulullah sanèka è Mekkah nèka bâkto adâ'wa bi' rèng Mekkah dhâjâ. Muhammad jâ mè' gung-jinggung kalakowanna orèng, amalla orèng koca' kalèro kabbhi. Cèng rè bârâ' towa atosan taon dâ' kabbhi, mè' paghân satèya. Èkabâlâ, Abu Thalib nèka termasuk tokoh yang disegani, dihormati è Mekkah. Nèka pelindung dari Rasulullah, tapè lo' Islam. Abu Thalib. Akhèrra mènta orèng Mekkah, "Kabâlâ, Ba, Ba Thalib." Jhâ' kènto kan Ba Thalib. Ka Muhammad jâ soro ambu jhâ' gung-sènggungan. Mungkin lakar marghâna jiyâ, Terro rèng binè' nyarèyaghi Mekka sè palèng raddhin. Mon terro dhunnya, saparo kakaja'an Mekka èbâghi. Kor ambu jhâ' gung-sènggungan, jhâ' da'wa ka dângjiyâ. Otabâ kèng terro kadhudhugan, ayo dhâddhi apa è Mekka rè, ètorodhâ. Dhârem ca'na Rasulullah, lo' bisa, arè dhâri Allah, ko' terros rèya. Sanèka, marè nèka jhân peggel orèng Mekka nèka. Coma nyerranga dâ' Rasulullah, segan, todus, tako' dâ' Abu Thalib. Meningkat. Ghellâ' nèka penawaran harta tahta wanita. Kor ghellem ambu. Pas akhèr kompromi. Kabâlâ dâ' Muhammad. La lo' pa-apa, terrossaghi. Coma tè-ghântè, ayo. Samènggu Muhammad noro' tang Pangèran, engko' rè kabbhi orèng Quraisy noro'a Pangèran Muhammad samènggu. Otabâ bân bulân, kor-akoran bhâi. Kan dâ' nèka kèto sè bânnya'. Nah? Arè onjhângan koca'na rèya bânnè ajaran Nabi, koca'na tradisi. Tapè orèng ibadah lèbât jiyâ kan lo' ollè songko nèka. Ya, tapè dâ' remma mon lo' anu, pakowang ko' dâggi'. Kan nèka kor-akoran bhâi nèka. Nah, Rasulullah lo' pagghun lo' endâ'. Soro ambu lo' endâ'. Akhèrra polana sè du kalè dâri penawaran, èmèng-èmèng, manèngkat dâ' kompromi, nèngkat polè, intimidasi, ancaman. Mbah Thalib, mangkèn nèka orèng Mekka la ta' sabbhâr. Terlalu Muhammad. Moso' lakona nyinggung-nyinggung dhinto'. Jhârèng pangèran bânnya' pas terro dhâddhi tong. Kan lo' kowat pangèran sèttong è kowat. Lo' endâ'. È bâkto nèka Muhammad mon lo' ambu soro mèlè duwâ' rè. Matè otabâ kalowar dâri Mekka. Dâ' remma jâwâb Rasulullah. Luar biasa sampèyan. Rasulullah sampè' toman napa nyamana buru dâ' Thaif, ka mor lao' kassa. Dâ', kenapa? Jâbunè, ghi. Buru ka kassa. Dâpa' ka kassa kan mènta perlindungan dâ' orèng Kristen. Dâpa' ka kassa, èkorotok bi' orèng. Sampè' Sayyidina Abu Bakar nèka ta' bâlâkang èyanuwaghi, sè èlindhungè Rasulullah. Èkorotok. Kèng èkala-kalè. Sè nyarè perlindungan nèka. Sampè' akhèr Malaikat Jibril rabu, "Muhammad, mon sampèyan lo' tarèma, Ghunong Salèrèt, Ghunong Ghâggâr, ghi. Ghunong Ghâggâr bi' ghulâ èyanuwaghi ka orèng talaga sanèka." "Ampon, ampon," ca'na Rasulullah. "Fa innahum la ya'lamun." Pola na' potona paghi' bâdâ rèng beriman. Sampè' sanèka dâ' Abu Thalib, "Paman, mon ghulâ soro ambu adâ'wa ka dhâng nèka, saompama orèng nyabâ' arè mennang tanangnga kaulâ, bulân neng kèrè kaulâ, soro ambu ta' ambu ghulâ." Nèka dâri Allah. Sampè' orèng sadar semua jâ' nèka sè bhendher. Akhèrra mau ta' mau èpatèna. Orèng ghânto nè bâgiyân kalompo' nèka dhâddhi sèttong ngèrèmmaghi pemuda sè kaangghuy matè'è Rasulullah. Musawwara. Nèka sè akhèr sampè' apinda dâ' Madinah sanèka. Tapè dengan ketegasan Rasulullah, kadhâng ghâto bânnè keras Rasulullah. Lo' sè nyinggung orèng, ghi coma malerres. Coma cèng kalakowan orèng la bânnya' sirik bân bid'ah, panerrangngaghi ghânto. Sampèyan lambâ' ghu ngèdhing bid'ah ta' ènggi? Sirik lo' ngèdhing, sirik nè orèng Bali. Padahal sè èkalako kita sirik nè. Mangkana mè' ètemmo la nèka kan peggel. Dâ' nèka. Coma Rasulullah pagghun tegga', akhèrra orèng tao jâ' Islam sè bhendher la karjiyâ. Coba Rasulullah nyot-penyot, ghulâ sè tako' sanèka, kan? Pura-pura, pura-pura, tako' ka manossa. Akhèr lo' ètemmo sè Islam sè bhendher. Kènto bhâi sulit, kan? Koca' nganu, koca' iyâ, tapè rowa sè mondhuk konjhângan. Ta' la padâ bhâi. Koca' narkoba jiyâ haram, tapè kèyaèna hadir kabbhi. Kan repot. Apa polè sè andi' narkoba jiyâ sombhângnga luar biasa. Sedheng sè ustad lo' lem nyombang, lo' andi' pèssè. Pas nyamanan sè juwâ iku. Aro ghi' buruwân ka Mekka. Bâdâ orèng è tèmor nèka. Sala narkoba ka Mekka, sedheng dâteng, setiap orèng nè èberri' kormana ghân sakothak-kothak. Kan bânnya'an rèya koca'na sè sadhekka sè bhâghus. Ustad lo' asadhekka, nyarè sadhekka. Kala. Dâ' nèka. Arapa? Kèyaèna pura-pura ngakan pèssèna narkoba. Rasulullah sè bhunten. Sokan manderita engko', tapè tegga' agamana Allah. Dhâddhi lo' ragu dhâddhi imam, dâ' nèka. È Madhurâ palang sè pura-pura nèka. Pura-pura. Cè' orèng la jelas narkoba, narkoba pas matè. Adhu, sè tahlil cè' bânnya'. Bingung ca' malaèkat, dâ' remma engko' rèya. Coba boikot. Bi' santrè boikot jhâ' entar. Ngakan pèssè apa? Coma la kalagghâna dâ'. Boikot akhèrra orèng jherrâ. Rasulullah kadhâng nèka, tarètan. Kaulâ ghâlânon bhâi. Lambâ' ghi, nèka kan kaulâ akorban nèka. Lambâ' bilâ pangajiân nyongkem pèssè napa bhunten? Nyongkem kabbhi lambâ'. Bi' kaulâ pèkkèr, mon orèng kodhu nyongkem ghi' zaman Kè Abdullah, kan kadhâng-kadhâng è dâlem sèttong kampong bisa saarè bân arè kadhâng. Lha, mon orèng kodhu nyongkem metto' jhâ' kèng ngajhi, yâ. Jhâ' rèng kèyaèna andi' mobil saompama. Pèkkèr bi' kaulâ. Akhèrra engko' lo' narèma songkeman. È Qur'an jelas bânnya', "Qul la as'alukum alaihi min ajrin, in ajriya illa 'alallah." Katakan, Muhammad, engko' è dâlem adâ'wa lo' mènta pa-apa, ko' mènta ghânjhârân ka Allah. Tapè dâ' remma ketika kaulâ lo' narèma songkeman dâ' adâ'. Wo, èca'-koca' bi' orèng. Cèng tang pèssè halal, kèyaèna kèng pura-pura mon èberri' bânnya' ètarèma. Sakè', tapè tetep akhèr mangkèn kan saè. Kodhu dâ' nèka ghâllu. Mangkèn saè. Sapa kèna pangajhina dâri Pakong? Ayo, mangkat. Mon lambâ', sapa dâri Pakong? Dhu, tang ana' bâdâ è dissa. Ko' pèngèn coba pèssèna? Kan pura-pura. Lo' kèra ollè ghânjhârân, sèng pura-pura, sèng lo' andi' kèng otang, yâ. Mon pas tello kalè dâ' remma. Tapè dâ' adâ' harus tegar, padâ remma fitnah bi' orèng pagghun. Akibat mangkèn saè. La mangkat sèng kèng ngajhi, kan sanèka. Kaulâ dhibi' lo' kèr-pèkkèran. Coba pagghun sanèka bârâmpa? Dhâriyâ dhâggi'. Molaèna bârâ', kan sanèka. Dhu jhâ' kaulâ manossa, kaulâ nèka manossa padâ. Tapè dengan tegar nèka mangkèn nyaman, kan? Nyaman. Tapè khusus dâ' Kèyaè Pakong, sè laènna ta' rèng-ngèrèng kaulâ. Dhâddhi jhâ' ghellâ' nèka, arapa Kartini mè' adâ' pa-apa sedheng maolod mè' pas jhâ' Rasulullah pakona alam, sè ngèbâ aghâma, mè' èmasala'aghi bi' orèng. Sanèka, tarètan, jâwâbbhâ ghi. Bilâ Rasul, nèka kan Hari Kartini tradisi, molodhân tradisi kowa ghâbâyâ orèng. Bânnè ajaran dâri Allah, adâ' parèntana dâri Allah, adâ' contona dâri Rasulullah. Berarti ghânèka tradisi, kaulâ serrèng nyontowaghi. Mon nyama ajaran agama seluruh dunia padâ. Bhâjâng napa? Bhâjâng tellasân, bhâjâng Jumat, seluruh dunia padâ. Mon molodhân bâdâ sè endâ', bâdâ sè lo' endâ', nyamana budaya. Hari Kartini dâ' iyâ, jhâ' sarè neng Mekka adâ' Hari Kartini, khusus neng Indonesia. Hari Pahlawan khusus Indonesia, 10 November. Apa? Budaya ghâbâyâ orèng nèka. Mangkèn, arapa mon molodhân mè' dhâddhi masalah? Pola mon tanya'aghi dâ' orèng amolodhân, niyaddhâ cinta, niyat ngagungngaghi Rasul, cinta Rasul, terro syafaat. Ibadah napa bânnè ibadah? Ibadah napa bânnè? Ibadah nèka. Cinta Rasul èsoro. Nyonto Rasul èsoro. Terro syafaat paghi' lakar cè' terrona kita. Ngagungngaghi Rasul èngghi. "Wa innaka la'ala khuluqin adzim," la kan. Dhâddhi nèka, mon Kartini, peringatan Kartini, orèng niat ibadah napa bhunten? Bhunten. Bhunten. Dhâddhi adâ' masalah. Mangkèn bhâi, molodhân jhâ' kèng niaddhâ, mangkèn nèka tradisi sampèyan ngaghâli kabbhi, bânnè ibadah adâ' persoalan. Tapè rèya ibadah. Niaddhâ orèng ibadah polana padâ masalah. Berarti dâ' remma ibadah sè lo' èkalako Nabbhi, lo' ta'at ka Allah. Pèkkèr. Nyarè ghânjhârân ka Allah lèbât ibadah, lèbât amalan, tapè amalan jiyâ adâ' parèntana dâri Allah, lo' pernah èkalako Rasulullah, pas dâ' remma jiyâ. Dhâddhi kalowar pèssè nya'-bânnya', adâ' ghânjhârân paghi' mon kalèro niat. Nèka bi' ghulâ sè èpaloros. Mangkana hari Kartini adâ' masalah. Sumpah Pemuda, napa? Hari Pahlawan adâ' masalah. Tapè mon Rasulullah èpaènga' orèng niat ibadah. Sè ajaran Rasulullah, sè èkalako Rasulullah èamallaghi, pas rèya sè èamallaghi ka bâr-salèbâr. Ella, mon bâdâ bersanjina è dâlem, dhâng èbukka' pas bâdâ pèssèna maso' kantong, iyâ sè cè' senneng ajâ. Dhâddhi kèyaèna kadhâng pas cè' berrâ'na sè adina'aghina. Mon lo' ibadah, adâ' persoalan, lo' nyinggung arapa? Sabâb ibadah jâ ajaran agama sè dâri Allah. Mon ibadah kodhu bâdâ parènta dâri Allah, bilâ èkalako, sè abâles Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, bhidhâ'aghi. Rasul manossa napa malaèkat? Manossa, ta'? Dhâddhi Rasulullah manossa padâ bi' kita. "Qul innama ana basyarum mislukum, yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid." Oca'aghi Muhammad, "Sèngko' rè coma manossa biyasa padâna bi' sampèyan sadhâjâ, coma bhidhâna kaulâ narèma wahyu dâri Allah." Dhâddhi Rasulullah padâ adhâ'âr, araji, ngantok. Sanèka padâ, mon ètobi' sakè', padâ. Kèng bhidhâna, nah, nè. Muhammad bin Abdillah, Rasulul, utusan Allah. Pas Allah adhâbu, nèka lho. Ta'at ka Muhammad jiyâ èpadâ'aghi bi' ta'at ka Allah. Wah, nè, luar biasa, nè. Lo' ta'at ka Muhammad, lo' ta'at ka Allah. Nèka. È Qur'an, "Wa may yuti'ir rasula faqad atha Allah." Sapa ta'at ka Rasul, jiyâ padâ bi' ta'at ka Allah. Seakan-akan Rasul jiyâ pas Allah, jârèya. Sapa sè ta'at ka Rasul, berarti ta'at ka Allah. "Man atha'a Muhammadan faqad atha Allah. Wa man asa Muhammadan faqad asallah. Wa Muhammadun farqun minan nas." Sapa ta'at dâ' Muhammad, berarti ta'at ka Allah. Sapa dhârâka ka Muhammad, lo' ta'at ka Muhammad, berarti lo' ta'at ka Allah. Muhammad jiyâ bâgiyân dâri manossa, bânnè Pangèran. Kèng sampè' èpapadâ. Dhâddhi artèna, mon pas ibadah ka Allah, lo' noro' Rasulullah, berarti lo' ta'at ka Allah. Padâ roma deh, ya. Sampè' orèng dârina lo' pernah ajellassaghi kadhâng nèka. Kaulâ èkoca' anti molod, anti tahlilan. Sèng kèng nerrangngaghi kaulâ. Sampèyan ata'at nyatorè, lo' ata'at èkolè dhibi', kèng madâpa' malerres nèka tho. Ngangghuy dalil, jhâ' kèng ngangghuy dalil ta' nyakè' abâi-ghâbâi. Bahkan mangkèn nèka polana orèng semmowa diam ka'dinto. Sampè' bulân Molod. Bulân beccè' napa bulân biyasa? Tao orèng, ghi. Bulân biyasa bânnè bulân beccè'. Tapè neng bulân biyasa mangkèn nèka Rabiul Awal, orèng sè luar biyasa, orèng sè agung èlahèrraghi. Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib sallallahu alaihi wasallam. Lahir teppa' neng nèka taon ghâjâ lambâ'. Bulânna bânnè bulân beccè', tapè bulân biyasa, kèng èlahèrraghi manossa sè lowar biyasa. Dâ' nèka. Pèsa nèka. Sè serrèng èpadâpa' bi' kaulâ, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqallahus samawati wal arda minha arba'atun hurum." Nèka, bulân rè menurut Allah 12. 12, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabius Tsani, Jumadil Ula, Jumadis Tsaniyah, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. 12. Dâri 12 jâ bâdâ empa' bulân molja. Salasun mutawaliyatun èterrangaghi neng hadis, sè tello' akompol, yâ, bulân molja, yâ. Apa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Muharram jân peddhis. Sè sèttong apèsa, Rejjeb. Rejjeb sè bâdâ antara Jumadis Tsaniyah bân bulân Rebbâ. Mon èpapolong kabbhi, bulân beccè' nè bâdâ lèma' bi' bulân Pasa. Nèka bulân beccè', artèna dâ' remma amal ibadah teppa' neng bulân nèka ètingkattaghi bi' Allah, dhusa jhughân ètingkattaghi. Tapè mangkèn karna adâ' mangosik, adâ' nerrangaghi, seakan-akan bulân Rabiul Awal, bulân Molod, bulân sampè' orèng long-molong onto' amolodhân ta'at ka sapa jiyâ? Dâ' nèka. Dhâddhi bhidhâna antara rasul bân sè laèn rasul, mon rasul conto agama. Laènna rasul, olama-olama adalah imam agama. Mon conto agama mastè bhendher, mon imam agama kadhâng bhendher, kadhâng ta' bhendher. Okor dâ' remma, okor bi' wahyu. Ad-dinun nasiha. Bi hadis, lillahi, liman ya Rasulullah, lillahi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin. Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Agama rè saongghuna panyolohan, nasehat. Untuk sapa? Nasehat tentang Allah, tentang kitab suci, tentang rasul, tentang imam-imam agama. A'immatul muslimin. Nèka ulama nèka. Dhâddhi ulama nè imam, kadhâng bhendher, kadhâng, mon Rasulullah mastè bhendher, dikawal oleh wahyu. Nèka bhidhâna. Oleh karena itu, Allahumma sholli ala Muhammad. Mon Rasul nèka wajib ètaklidi. Taklid iku ngartè, kan? Taklid kowa adalil. Adalil agama. Contona sanèka, bâdâ orèng asarokan sotra. Ampo bâdâ, kan? Sarong sotra. Acabâna apa la onèng ghulâ. Bâdâ sarong sotra. Sarong sotra halal napa haram ka rèng lakè'? Tapè sè ajhuwâl kèyaè, sè ngangghuy kèyaè. Bi' orèng ghâbây dalil, "Enjâ' lo' haram." Apa? Jhâ' kèyaè ngangghuy. Lah kèyaè nyamana ètaklidi, lo' kèngèng. Mon Nabbhi ètaklidi wajib. Nabbhi kèna saompama Rasulullah ngangghuy sotra. Halal sotra jâ ka rèng lakè'. Buktèna, Nabbhi ngangghuy bisa. Mon olama lo' bisa. Ngartè ghâllu? Maka mon olama makmumi karna imam. Mon Rasulullah taklidi, ghâbây dalil agama. Polana maksum. Mè' matè lampu, ghi. Kèng ajhegghek. Sè paosan petteng, dong. Dhâddhi mon sè maksum, maksum kowa èraksa dhâri sala, lo' pernah sala, lo' pernah kalèro è dhâlem masalah agama. Maksum, dikawal oleh wahyu. Mon olama kadhâng bhender, kadhâng sala. Mangka mon noro' Rasulullah lo' parlo dalil. Rasulullah nè dalil ponan. Tapè mon olama dalili. Oh, karena ternyata tang kèyaè jâ' asarong sotra, saompama. Dâremma sotra neng hadis, tèngghu. Nabi onèng sanèka. Èkento' emmas, èkento' sotra. Adhâbu Nabi, "Hadzani haramun ala dzukuri ummati." Duwâ' rè, emmas bân sotra rè haram dâ' kè'-lakè'na tang ommat. Tèngghu sarongnga sampèyan. Kaulâ lo' nyebbhudhâ merek, tako' nyangghu, anu, kèng la sarong sotra, bennang dobel. Ngghi, kan? "Hadzani haramun ala dzukuri ummati," emmas bân sotra rè haram dâ' kè'-lakè'na tang ommat. Mon binè' lo' pa-apa. Kalakè'. Tapè sè ngangghuy kèyaè, lo' nèngghâi dalil. Kèyaè dalil berarti kèyaèna malanggar. Ngartè? Mon Rasulullah langsung dalil Rasulullah. Koca'na ngasalam ka rèng binè', lo' pa-apa kana'. Iyâ, mon kèyaè, lo' bisa. Rasul lo' pernah nyeddhing tanangnga dâ' rèng binè', mon abai'at cokop sanèka. "Ma massat yadu Rasulullah yada mra'atin qattu," ca'na Siti Aisyah. Rasulullah lo' pernah nyeddhing tanangnga dâ' orèng laèn, dâ' sè binè' rajina. Sama sakalè. Mon abai'at kèng cokop dâ' iyâ tok mon ka rèng binè'. Mon ka rèng lakè' asalam. Kèyaè dâ' remma, ya haram. Dâ' nèka. Dhâddhi dalil dâteng dâri Allah. Sanèka bhidhâna. Ngartè satèya? Mon lambâ' kobhurân kana' lo' nèng tembok, iyâ bânnè kobhurrâ kèyaè. Kobhurrâ kèyaè malè kodhu tembok, marè bhidhâ iku. Pas halal mon kèyaè. Lo' bisa. Rasulullah onèng nugas Sayyidina Ali dâ' Yaman. "Ya Ali, la tada' timsalan illa tomasta, wala qabran musyrafan illa sawaita." Ali, sè mon dâpa' dâssa dâggi', nemmo patung paancor, Li. Mon nemmo kobhurân èpètèngghi, parata. Parata. Arapa? Polana bânnya' ngèco. Palèng bahaya sampèyan kobhurân bilâ èbângon nèka. Ètembok lo' kèngèng, ècèt lo' kèngèng. Sanèka, kaulâ serrèng nyonto'aghi sanèka, arè malèng, sè bâdâ nèka no malèng. Saèngghâ ènto' kèyaè, padâ matè, padâ adhingghâl omor. Kan padâ lo' tao sè salamet sè kemma. Kèng mon kèyaè rassana salamet kan sanèka. Pola padâ lo' tao kan. Sè bâdâ kèyaè kèng pangajiân kèng ngarep songkeman kan lo' salamet. Tong ghellâ' dâ' nèka. Kal-ngakalè orèng. Mon bilâ tellasan, bâdâ kèyaè sanèka tellasan ngambâ' korban bân kèka. Abâ' lo' lema korban. Dâremma? Dâ' nèka, nè. Orèng èdheng-rodheng. Lah, kan sè paju ka Allah orèng sè sadhekka, sè infak. Bânnè ngambâ' korban pas ollè ghânjhârâ korban, adâ' malaèkat ghu'-ghângghu' nyathet. Saompama. Arèya kan padâ lo' tao, kèng insyaallah mon orèng santrè nèka kèyaè la, nèka ènto' malèng, bajingan, ampo merkosa orèng, ngèco' nèka, nyambung nèka. Pas sè malèng nèka karna adhingghâl omor, tembok paghonthong. Apa polè narkoba laghuna bânnya' biayana. Wah, tembok keramik nèka. Lah nèka paghi' 20 taon, sè orèng sè lo' tao, mastè sè ghâbây bhuju' sanèka, bhuju' malèng. Manossa dâ' nèka polana, mon èpapadâ bhunten. Dhâddhi asal sè èparènta bi' Allah soro mènta'aghi sapora, Kapan nèka ètèmbok, jhâ' kodhu mènta'aghi sapora. Soro du'aaghi ghânèka. Matoro' nasib. Sènga' aghâma dâteng dâri Allah, dalil wahyu. Bânnè mèmpè, bânnè pangalaman. Orèng pangalaman ampo ghâbây anu, èghâbây dalil sanèka. Bâdâ orèng atapa polana cè' bingung andi' bânnya' otang, atapa nang bhuju'. Pas alako ka Jakarta, pas berhasil ongghu. Pangalaman abâ' nè paghâi dalil. Iyâ, ngara-ara bhender ongghu. Engko' buktèna pas bisa nyerra otang. La dâ' nèka. Coba sè laènna, atapa neng jârèya. Apa padâ? Lo' kèra padâ. Dhâddhi, pangalaman bânnè dalil, dalil dâri Allah. Saompama ghi, kan ghi' bhurân nèka bâdâ jhughân orèng nèka. Bâdâ orèng pèssèna haram, ka Mekka. Asengghâk dâpa' ka Mekka. Enjâ' kana' makè pèssè haram dâpa' rèya èko. Nyaku malaèkat lo' tao ngara. Bânnè ka Allah malaèkat, fè. Jhâ' kèng ghulâ dhâddhi malaèkat, ètortor bi' ghulâ nèka. Dâpa' ka bolè, enjâ' dâpa' rèya, ko. Dâpa' ka bengkona nèka bân abhâreng Jum'at kapèlengan. Bân abhâjâng Jum'at kapèlengan. Ella engko' ambu abhâjâng Jum'at. Lo' jhudhu engko' èko la nèka. Nèka nèka pangalaman dhibi'. Polana sè kapèlengan, makè la kapèlengan, tettep bhâjâng Jum'at ya wajib. Polana dalilla dâ' iyâ, Nabi dâ' iyâ. La sanèka. Dhâddhi panjhennengngan bilâ la è dâlem sarè'at, engko' la ta'at ka Allah, èdhâddhi rèng malarat, ampon kènto' sè palèng saè. Kan bânnya' orèng lo' trèper, ya. Arè kana' mon pagghun neng è talaga, lo' lemma bâ' èbâr, ya. Wa' tang kanca ka Jakarta molèna la Innova, saompama. Ella, sabâna èjhuwâl, mangkat ka Jakarta, mellè es. Bânnè es apa? Depot, mangkat. Èjhuwâl sabâna. Arapa? Terro asalèmma èbâr. Mangkat ka Jakarta. Dissa' alako es bân arè. Satèya negghu' pèssè tok, tapè asèksa bân arè. Lo' nyaman kèya. Pastè dâ' nèka. Mon è bengko lambâ' ko' marèn ngarè' dung-tèdung è attas langghâr, è attas sangghâr, wa. Cellep di belakang, adâ' rèng ghâ-nerghâ. Satèya, jhâ' kalowar. Budhu' èssè. Mangkat, to. Kan sanèka. Dhâddhi la ètemmo anu, nah, mangkèn èlajâni. Bilâ panjhennengngan mangkèn bisa berjamaah, dâpa' ka Jakarta, dâ' remma, berjamaah lo' bisa. Berjamaah lo' bisa, ngajhi lo' bisa, sè bisa, es. Embu' matè lo' bisa molè, mon lo' ta' la bâdâ sè aghântè. Dâ' nèka. Duwâ' tarètan è dhunnya sè lo' èpangghi nè, toraè nèka. Duwâ' nè. Èsarè tok lo' ètemmo duwâ' nèka. Napa? Samporna, puas. Puas, samporna lo' kèra nemmo sampèyan. Maka torana mon abâ' bisa berjamaah, bisa taat ka Allah, mangkèn sè palèng saè panjhennengngan. Jhâ' kalowar dâri nèka. Mon kalowar dhâggi' bahaya. Sapa sè samporna? Sapa sè puas? Lo' kèra nemmo. Torana sarè'at. Bilâ sarè'at la bisa ètaatè, empon matè dâ' nèka sampèyan to' anapa? Apa ghunana odi' sakejjhâ' mangkèn napaghi asèksa bânnè neng 1000 taon ros-terrosan? Allahumma sholli ala Muhammad. Bhidhâna polè, bilâ orèng ibâdâna la nyata jhâ' lakar bânnè dâri Allah, niyat ibâdâ lakar bânnè dâri Allah, ibâdâna lo' pernah èlakonè Rasul, ghi' èlako kèya, berarti jiyâ mèsa antarana Allah bân Rasul. Ko' kana' mon abhâjâng noro' Allah, tapè ghilirân molod lo' noro' Rasulullah. Dâremma ra-kèra? Dâ' iyâ. Mon peringatan ghellâ' kor lo' niyat ibâdâ, lo' anapa? Lo' anapa? Mèlana ghulâ neng è tempat laèn sampè' sanèka. Coba mon bisa. Arè kan kombinasi, amal kombinasi rè. Kolè'èng tradisi bâktona nèka, kan mangkèn bânnè bulân beccè', kan? Tapè bâktona bhâi kodhu satèya, la nèka. Tapè è dhâlem jiyâ bâdâ sarè'at. Bâdâ sadhâka, bâdâ sholawat, bâdâ du'a, qiraat ghellâ' jiyâ sarè'at. Dâ' remma jiyâ. Tapè orèng mon pas ètanya'aghi, "Èdhâ ibâdâ bi' apana?" "Ya engko' niyat ibâdâ bi' sadhâkana." Arapa mè' mèlè satèya? Ya, lo' tao kèng la dâ'. Mè' mèlè satèya ta'at ka sapa, èdhâ sè nyoro sè èdhâ sapa? Ya, kèng la orèng, adâ' nèka kan. La ka sanèka, dâ'. La ètemmo dâ' remma, nè. Dhâddhi long-molong karena untuk mungkin sanèka sampèyan engko' niyat asadhâka. Iyâ. Maka bâktona lo' èkaniyat. Lo' ètoro' bâktona. Paghi' bulân napa? Bulân Rasol amolodhân lo' napa? Bulân Rebbâ amolodhân lo' arapa? Asadhâka. Sè èkaniyat ka Allah, sadhâka. Sabâb sanèka mon molodhân asadhâka ka sèra sampèyan? Cèng sè sokor sadhâka fakir miskin kodhu berri'. Ka fakir miskin, bhunten kèng rop-oropèn. Lagghu' onjhâng dhisa, dhu malem onjhâng dhisa. Mala manè pakong nèka teppa' tellasan lebur. Teppa' è tellasan atana' nasè' kabbhi. Èyaterraghi sè bârâ' ka tèmor, sè tèmor ka bârâ'. Bâdâ makè ghânto. Ta' lucu nèka. Jhâreng orèng la atana' nasè' kèya èyaterrè. Lo' èkakan. Sajân maleman, maleman 21 nasè'. Maleman 27 polotan. Polotan kabbhi seragam, èyaterraghi. Dhâddhi kèng basa-basi, ibâdâna lo' noro' anjuran sarè'at nèka, Bu', pong-pong mangkèn ojhân nèka. Kaulâ nganjurraghi, ngèrèng tamen. Napa nyamana? Ah, koncè. Laos. Temmo labâk, temmo èrèng. Nèka. Ah, napa? Cabbhi. Kencor. Tamen nèka sadhâka'aghi dâ' orèng sè bhuto. Wah, kèngè'è orèng sè kadhâng-kadhâng lo' bisa alako, sadhâkaè. Nèka sè palèng bi' Allah ècintaè. Mangkèn rop-oropèn napa? Kapan ater dhu ka alèpè, dhu labbhu kana, ko' ter-ater, ko' bâdâ ater ka dânna' ambu. Nah, jhâ' engko' ater tok, ghulâ bâdâ dânnang, dhu, adâ' nèka dhâddhi lakar kèng mancèng nèka. Dhâddhi, mon amalan dhâri lakar bânnè amalan dhâri Allah, lo' pernah èajhârraghi Rasulullah, niyat ibâdâ ka Allah, berarti mèlè Allah netto' syahadatè, nèka, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Èkala' sèttong. Bilâ ibâdâna ka Allah, sè ètoro' carana Rasulullah sanèka lè. Bilâ ibâdâ lo' noro' Rasulullah, berarti lo' ta'at ka Allah. Mon lo' ta'at ka Allah, apa pantes èbâles bi' Allah? Dhâddhi artèna, bu'-embu', mon molodhân lo' parlo jâ-ngajâ sanèka lè. Sampèyan bân arèna bhâi, jhâlingngaghi orèng malarat, tana' lebbi pabânnya'an, kowaèn, kowana aterraghi, moso' kowana tok, Bu. Nèka sè Rasulullah sampè' adhâbu sanèka, dhârina orèng sopajâ ater dâ' orèng malarat. Mon amassa' pabânnya' kowana, tatangghâna marè mèlo. Yâ bânnè kowa tok. Kèng tatangghâna sampè' sanèka. Padâ bi' orèng bilâ kapatèyan pas sadhâka cè' ongghuna. Ghi' odhi' lo' sadhâka, bânnè sadhâka. Mala mon lambâ' nèka, "Innal mayyita yu'adzabu bi baqa'i ahlihi, bi buka'i ahlihi." Orèng sè matè jiyâ èsèksa sabâb tangèssa kaluwargana. Nèka ca'èpon ulama, mungkin kaluwarga nangès, sè pentèng lo' bit-nyebbit, lo' mok-ngamok, lo' kèra nyèksa ka sè matè. Sè maksod polana sanèka, lambâ' nèka tradisi jahiliyah sanèka. Paghi' mon engko' matè, parammè sè nangès. Nèka lè. èghâji. Sabâb è daerah, bânnè è daerah ka'dinto, kèng dâjâ ghunong kèya, bâdâ mangkèn sè dâ' nèka. Bilâ kapatèyan, todus dâ' tatangghâ harus nyembelli sapè. È ka'dinto dâ' nèka. Ghellâ'. La molaè. Dâ' nèka ca'èpon orèng sè matèyan nèka sampè' kadhâng-kadhâng sè long-molong nèka sampè' saghâmè' 50 juta. Sè engko' sè matè. Tako' termasuk ghi' bhuru nèka. Artèna apa? Sopajâ katon jhâ' engko' penting, orèng bânnya' sè nangès, lambâ' sanèka, èghâji orèng. Sè palèng abuk-tabuk nèka ghâjina sè rajâ'ân. Parammè engko' mon matè, sopajâ katon jhâ' orèng penting. Nèka kan sanèka kèya, paghi' mon matè asadhâka. Sadhâka apa jâ? Asadhâka ghi' odi', dâ' rèng malarat, kèng jâ'. Kèng makaton sopajâ katèla' rèng penting, dhâggi' bilâ matè pas sapè èbelli. Jhâ' ca'na orèng è tempat nèka, bânnè è ka'dinto la. È ka'dinto, Kèyaè, manabi orèng kapatèyan, biayana rajâ'ân sareng mantan. Mantan saarè empon. Mon nèka pèttong arè. Sè aberri', iyâ. Jhâ' orèng tatangghâ pa-amba kabbhi. Makanè orèng satatangghâ. Èngghi. Dâ' nèka, lho. Maso' dâ' nèka, nè. Molodhân acara dâ' nèka, adâ' ghânjhâr paghi' lo' atoro' sè sarè'at. Sarè'at soro berri' dâ' orèng malarat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ bânnè ngalarang molod. Ghellâ' la èterrangngaghi. Kèng sè èmaksod niyat palerres. Niyat palerres. Sabâb molod di luwarra lakar tradisi, bâktona tradisi, nyamana tradisi, è dâlem bâdâ amalan syar'i. Sadhâka, maca sholawat. Dhâddhi mon nèka niyat terro ghânjhârân ka Allah, sè è dâlem ka'dinto. Mon bisa nèka jhâ' toro'. Apa polè kèng dus-todusân. Bilâ lo' molod arsa todus, arsa bersalah, nèka berarti ta'at dâ' laènna Allah, èlang ghânjhârâ. Padâ bi' orèng sè matè ghi' bhuru. Long-molong kaangghuy ètangèsè. Nèka tako' termasuk niyahah sè èlarang haram neng agama. Orèng sè maratapi kamatèyan. Ampon namong saka'dinto kèrana sè èpadâpa' dâ' panjhennengngan, manabi bâdâ partanya'an sè parlo èjellassaghi, è ka'dinto nyatorè. Adâ'? Adâ'? Bâdâ torè. Mon tadâ', Islam nèka terdiri dari dua. Sèttong keyakinan, dua amalan. Kaulâ è tempat laèn serrèng nyarèta'aghi sanèka. Bilâ bâdâ jhânjhi otabâ ancaman, jhânjhi bilâ èbâlik dhâddhi ancaman, ancaman bilâ èbâlik dhâddhi jhânjhi. Jhânjhi bân ancaman sè lakar pantes dâri Allah, jhâ' dhuli tarèma mon adâ' dalil sè dâri Allah. Nèka sè bânnya' ngarosak dâ' orèng beriman. Bilâ ka'dinto ètarèma, maka dhâggi' amalla amalan bid'ah nyamana. Bid'ah kowa, amalan bid'ah, amalan sè ghi' zaman Nabi tadâ'. Nèka orèng bânnya' ghi' lo' narèma ghina. Amalan ka'dinto ghi' zaman Nabi tadâ', mangkèn ghâbây ibâdâ nèka lo' kèngèng. Sanèka. Maka ca'èpon Imam Nawawi, "Kullu bid'atin dhalalah." Dâ' sè ngajhi, "Kullu bid'atin dhalalah." Nèka amun mahsusun. Setiap amalan ghi' zaman Nabi tadâ', ajiyâ nyamana bid'ah, apa bhâi amalan. Coma sè dhalalah khusus neng masalah ibadah. Ibadah ka Allah lèbât amalan bid'ah. Nèka lo' kèngèng. Tongghâlla mangkèn, peringatan Maulid lo' pa-apa. Tapè mon ibadah, sènga' tè-ngatè. Sabâb ibadah jiyâ mulai dâri amalla sampè' bâktona katantowan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ serrèng nyonto'aghi solat Jum'at nèka. Solat Jum'at jiyâ dâri Allah, bâktona dâri Allah, carana dâri Allah, tempatta dâri Allah, jumlah raka'atta dâri Allah. Kodhu sanèka. Mon arèya dâri dimma? Amalan jiyâ dâri dimma? Tradisi. Bâktona tradisi. Carana tradisi. Bâtessa kodhu bulân Molod tok tradisi. Nyarè ghânjhârân ka Allah, pas apa? Panèka. Dhâddhi ghi' bhuru, bilâ bâdâ jhânjhi otabâ ancaman, nèka terakhir, jhânjhi otabâ ancaman, contona sanèka, karna mon atapa, bhuju' dimma, bhuju' biyasana sè cè' lebur. Nah, bâdâ orèng bilâ mon malem Jum'at neng è bhuju' rowa, terro hajhât apa bhâi katekka. Jhânjhi napa ancaman? Jhânjhi napa ancaman? Sapa orèng malem Jum'at neng kobhurân bhuju' rowa, maka èkatekka hajhât, mènta apa bhâi. Berarti nèka, coba sè matekka hajhât sèra? Kan Allah. Mon Allah harus bâdâ dalil sè dâri Allah, dâri Qur'an otabâ hadis. Mon tadâ' panèka, jhâ' tarèma. Nèka lè. È dinna' rèya tabra'an terros, maka è dinna' rèya kodhu nyembelli kambing, kodhu ngèbâ rasol, arapa? Polana è dinna' rèya mon lo' dâ' iyâ dâggi' bâdâ kadhâddhiyân polè. Ancaman napa jhânjhi? Ancaman. Nyembelli nèka. Lah nèka jhughân dâ' nèka. Artèna matoro'a nasib è tempat nèka. Sèra sè matoro'a sampèyan? Sè bisa aberri' musibah sapa? Kan coma Allah. Bâdâ dalil sè dâri Allah? Tadâ', mon tadâ' jhâ' tarèma. Nèka ghendhek. Artèna kedustaan kepada Allah dibuat mendustai manossa. Ghendhek du kalè. Allah èghendheghi, orèng èghendheghi kèya. Ah, nèka ampon nèka. Rasa nèka. Dhâddhi ibadah nya'-bânnya'an, sè ibadah bid'ah nèka marghâna kayakinan jhughân bid'ah. Bid'ah kowa bhârâng anyar, bhârâng anyar. Pon ghulâ namong saka'dinto mon la tadâ' sè èparèksana. Mandhâr moghâ ponapa sè èparèngaghi bisa dhâddhi èlmo sè manfaat, sè abarokah. Amin, Allahumma. Panjhennengngan sè abiayaè tenaga, pèkkèran sè èghuna'aghi kaangghuy pangajiyân malem mangkèn nèka mandhâr ètarèma bi' Allah sebagai amal soleh. Amin, Allahumma. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghulâ èstona sè terro sanèka, mon ghulâ èonjhâng, berri' tolèsè nèka kènto. Napa kènto sè cè' penting èjellassaghi nèka? Malè ghulâ bisa nerrangaghi langsung dâ' sè èbhutoaghi kènto sanèka lè. Mon molodhân nèka jellassaghi molodhân tok. Pinda polè tempat, molodhân polè, mesti nerrangaghi molodhân tok. Sè èonjhâng lakar molodhân. Kan korang manfaat, sanèka saèstona. Bânnè ghulâ kèng polana kaaleman bânnè. Bânnè, kèng lakar nèka lè. Napa sè èkaparlo ghellâ' jhâ' sakèng aparlo masalah tongghâlla sè èrogâng kan bâdâ tolèsè kènto. Pas sè tolèsè. Bhunten ghulâ tersinggung. Kèng mon sè lo' bisa, ghulâ nyo'on sapora. Sè bisa bi' ghulâ èjâwâb sanèka. Malè langsung napa sè èkaparloè ghânto sanèka. Mon molodhân la tao kan lo' padâ jelassaghi polè. Tapè mon nyonjhâng molodhân nerrangngaghi napa? Saka'an. Kan la terros tetep molodhân kan dâ' nèka. Èman, polana ajhân sakejjhâ'. Èngghi mon è pondhuk ghulâ bisa bab rèya, bab rèya terros ajhâlân tok. Manabi enten lo' bisa. Sampèyan makè ngonjhunga kèyaè kemma, mon judhulla molodhân, nerrangngaghi molod polè. Taon polè molodhân polè, lo' lem beccè'. Bhunten ongghuwân, kèng mon kèyaè laèn sè lo' dâ' nèka tako' tersinggung. Ghulâ bhunten lo' tersinggung, cè' mon lo' bisa mènta sapora. Mandhâr moghâ bisa dhâddhi pelajaran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina syarra ma qadait. Allahumma ij'alna wa auladana wa azwajana wa tullabana min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dahi wad dhair. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'uluman nafi'ah. Rabbi adkhilna madkhala sidqin, wa akhrijna makhraja sidqin, waj'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbi ij'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Istajib lana bil Fatihah. Saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang langkongnga bân sala lopoddhâ ta' langkong nyo'on sapora. Akhèr pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.